Bari bamaze kuvuga amazina, nitwa Nsanzumuhire Emmanuel. Just say my name, I'm Nsanzumuhire Emmanuel. Nsanzumuhire Emmanuel. Nsanzumuhire Emmanuel. Ndi umwana w'Imana. I'm a son of God. Tugiye kuganira ku gihe. I'm going to talk about time. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ku gihe. I want to talk about the word of God which talks about time. Igihe. Time. Igihe. Time. Igihe. Time. Ndimo ndibaza ngo uri mu kihe gihe? I'm asking myself, what time are you in? Hari igihe uba mu gihe. There is time that you be in time. Ukaba mu gihe kibabaje. You be in time of sorrow. Hakabaho n'igihe uba mu gihe. There is also time when you be in time. Ukaba mu gihe cy'umunezero. Time of happiness. Uri mu kihe gihe? What times are you in? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uyu numunsi wa kabiri tuganira ku ijambo ry'Imana muri aya masengesho. You see, the second day we talk about the word of God in these prayers. Ejo bundi twaganiriye wa gatandatu ngira ngo On Saturday we talked about ku mbaraga zo kubaturwa. Talked about the power of being redeemed. Tuvuga no ku burwayi ku bari bahari. Talked about the sickness. Hari abantu bari bahari ngo bavugire cyane ngo amen. The people were here, shout hallelujah. Agire gucya turebe abantu bari bahari. Raise your hands, those who were here. Amen. Amen. Ryari ijambo rifite imbaraga. It was a powerful word. Kandi nzi neza ko Imana hari ikintu yakoze kuri ryo. And I know that God did something in it. Reka twifashishe umuntu uzi gusoma Ikinyarwanda vuba. Is there someone who can read in Rwanda faster? Adusomera igitabo cy'Abacamanza igice cya 11. May he read in the book of Judges chapter 11. Turahera ku murongo wa mbere hanyuma dusoze n'ikenda. It starts from verse 1 to 9. Niba ahari bazababwira ngo arahari mwarimu niba birimo yasoma. The teacher if is there can read. Judges 11 1 up to 9. Kuba ijambo ry'Imana duhagaze turyumve duhagaze ntacyo bitwaye. Let's honor the word of God and stand while we hear the word of God. Let's read in the name of Jesus. Yefuta atoranirizwa kuba umucamanza wabo. Nuko Yefuta w'Umugileyadi yari umunyambaraga w'intwari kandi yari umwana wa Maraya kandi Gileyadi niwe bamubyaranye. Ariko umugore we Gileyadi amubyarira umuhungu, amubyarira abahungu. Yego. Abo bamaze gukura birukana Yefuta. Yego. Baramwirira bati nta mugabane ufite mu bya data. Yego. Kuko uri umwana w'undi mugore. Yego. Nuko Yefuta ahunga bene se. Yego. Ahunga mu gihugu cy'Itobu aturayo. Maze Yefuta ateranya abantu. Yego. B'inkunguzi. Yego. Bakajya batera abantu. Yego. Hahise iminsi Abamoni barwanya Abisiraheli. Nuko Abamoni bakibarwanya abakuru b'i Gileyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke ave mu gihugu cy'Itobu. Baramubwira bati ngwino ube umugaba wacu tubone uko turwana n'Abamoni. Yego. Yefuta abwira abakuru b'i Gileyadi ati yego. Ese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Sibyo. Ni iki gituma muza kunshaka ubu? Kuko mubabaye? Yego. Nuko abakuru b'i Gileyadi basubiza Yefuta bati igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni. Yego. Nitumara gutsinda uzaba umutware wacu utware abatuye i Gileyadi bose. Yego. Yefuta arababaza ati nimusubizi wacu kurwana n'Abamoni Uwiteka akabangariza nzaba umutware wanyu koko? Yego. Reka turikomera amashyi ntacyo bitwaye. Uyu mugabo Yefuta, this man Jephthah, yageze igihe aba mu gihe cy'umubabaro. he was in the season of sorrow. Aba mu gihe bene se bamwanga. He was in the season where his brethren hated him. Baramuheza. They chased him away. Bamwambura agaciro. They disbarred him. Baramubwira ngo uri umwana w'indaya. Say you are a son of prostitute. Ntabwo tuzaguha ku munani wacu. Can never give you
anything. uri umwana w'indaya nta gaciro Son ufite. of prostitute, you're worthless. Efta arababara. Jephthah was solo. Bibutse ko turi kuganira ijambo mu gihe. We are talking about seasons. Hallelujah. Hallelujah. Efta arababara kuko yari mu gihe cyo kubabara. Jephthah was so sad because he was on time of. Yihanganira muri icyo gihe cyo kubabara. He remained in those times of sorrow. Aravuga ngo ntacyo reka munsuzugura ariko negera Imana. He said, it's okay, you despise me, but I withdraw me. Bamaze kumusuzugura we nta kindi yasigaranye Imana. As they were despising him, he remained with nothing but God. Hari igihe famiye ikwanga. There's time when your family hates you, imiryango ikakwanga, family hates you, inshuti zikakwanga, friends hate you, ugasigara na Yesu. and you remain with only Jesus. Ugasigara na Yesu. You remain with Jesus. Ibijya mbivuga cyane kuko ndabizi. I only talk about it because I know this. Ugasigara na Yesu. You only remain with Jesus. Jephthah, aravuga ngo nta kundi. he said it's okay. Reka nsigara na Yesu. Let me remain with Jesus. Apfukamira Yesu. He knelt with Jesus. Yesu aramwemera. Jesus allowed him. Nibuke ko muri iki giterane cy'amasengesho. Remember in these days of prayers, turi muri terme ivuga ngo inyungu zo gusenga. we're talking about the term which means inyungu zo gusenga. the benefits of praying. Efta amaze kwinjira mu nyungu zo gusenga. As Jephthah was atangira the gukenerwa. benefits of praying, inyungu zo gusenga zatangiye kugaragara. and the benefits of prayers are being revealed. utangira gukenerwa n'abakwanze. People come running to you. inyungu zo gusenga zatangiye kugaragara. And the benefits of prayer are being revealed. utangira gukenerwa n'abakwisimbwa. You start being wanted by those who despise. inyungu zo gusenga zatangiye kugaragara. And the benefits of praying are being revealed. batangira kwamamaza izina ryawe. People start proclaiming your name. iyo inyungu z'amasengesho zatangiye Are kwigaragaza, being revealed. ugira ijambo. You get a word. mbibutseho akantu kamwe. Let me remind you one thing. uyu munwa wacu uravuga, Our mouth speaks, ariko uyu munwa uvuga ngo uri imbwa, but the mouth that despises you ni nawe ujya uhindukira ukavuga ngo uri umugabo. is the same mouth that says you are a man. cyane amena. Amen. akanwa kavuze ngo uri imbwa, The mouth that despises you niko gahindukira kakavuga ngo uri umugabo. is the same mouth that glorifies you. igisuzuguriro Efta yari afite The way Jephthah was despised nicyo cyahindutse, baramubwira ngo uzadutwara kandi utuyobore. was turned into glory that he will lead. arababwira ngo nimundahire musezeranye kuko yarabaziho uburyarya. And he said, because I can't trust you, you have to stole. arababwira ngo musezeranye. Say, stole to me. ese nimara kubarwanirira ntabatsindira, If I fight and win for you, muzagira umwami wanyu. will you make me your king? hanyuma And then baramubwira ngo ni ukuri dukurikije ukuntu they say, it's the truth. intambara zimeze, As you see the way the Uzaba umwami fight wacu. is, will be our king. Efta ati sawa. Jephthah said, it's okay. asigarana ikibazo cyo kuvugana na Yesu. Then he made with one question to talk to Jesus. avuganye n'Imana, Imana iramwemera. Talk to God, and God approved him. ndamubwira ngo tumaranye igihe tuvugana. He said, we have been talking for. nari narakubwiye ngo nzaguha ijambo. I told you that I would give you word. nari naravuze ngo nzaguha I ijambo. told you that I would give you word. iramubwira itumva Efta we, I say now, Jephthah, wowe igihe cyawe cyageze this is your time. ngo ijambo ryawe rigaragare, Let your word be revealed. agaciro ko gusenga That the kagaragare, value of prayers may be imbaraga revealed. zo gusenga That the zigaragare. power of prayers may be igihe revealed. kirageze Efta This is cyane. the haleluya. time, Jephthah, hallelujah. haleluya. Hallelujah. uwo mwegeranye mumbwire ngo igisuzuguriro cyawe There's someone near you. Imana igiye kukwinjiza mu gihe. Despise man can be changed. igiye kukwinjiza mu gihe. God is about to take you into another season. umugaragu w'Imana Morodekayi, The servant of God Mordecai. umugaragu w'Imana Morodekayi Servant of God Mordecai. yabaye ku irembo, He was on the gate. agomba gusenga. He kept on praying. ndikumvira ijambo rifite amavuta ntazi iyo riri kuva. Hallelujah. This where is coming from. agomba gusenga Morodekayi. Kept on praying Mordecai. Hamani akajya amunyuraho. Haman will pass him. kutanyubararira ntabwo mbona. Why are you not bowing to me? abantu batagira icyubahiro Those people who have no honor, bakunda kucyishakira. they like to find honor for themselves. kutanyubararira ntabwo ndeba. Why are you not bowing down to me?
Hamana akamubwira ngo hubararirwe Uwiteka Haman will say, only bow to ntabwo you. nakubararira kuko nturi Imana. I can never bow to you because you're not God. Uransuzuguye. You despise me. Umunsi umwe nzakumanika ku kibando. One day I will hang you on ntabwo the uri Imana ntabwo You uzamanikwa. are not God, you can never hang. Hamana aguma ku muhanda. Haman stayed on the gate. Araguma aba ku irembo. Stayed on the gate. Igisuzuguriro gihari. The despisement was Uko there. igihe cye kitari cyageze. Because his time was Igihe kitaragera. when the season is not Abantu your time, baragusuzugura. people despise you. Igihe When kitaragera. it's not your time, Abantu banakoneka. people will see you. Igihe kitaragera. When the time is not yours, Igisuzuguriro kiba ari the cyose. despisement is Ariko over. igihe But when kigeze. the time is right, Ariko igihe when kigeze. it's the right time, Yo! Imana igushyire mu gihe. God may bring Imana it to igushyire mu gihe. the Lord bring it to Imana igushyire mu gihe. into your Wowe season. ubishaka niwe ndi kuvugana nawe. Amen. Imana igushyire mu gihe. When the Lord bring it Igihe in time, kizavuga uwo uriwe. your time will speak of Igihe who you are. kizavuga uwo Your time uriwe. will speak of who you are. Ayayayaya. Iyo igihe kigeze, When the time is right, iyo igihe kigeze, when the time is right, iyo bagiye kugusuhuza, when they are going to greet you, bakwita boss. they tell you boss. Iki gihe ndi kuvuga, This time I'm talking about. Imana ikwinjize mu gihe. God is bringing. Imana ikwinjize mu gihe. God will bring into. Imana ikwinjize mu gihe. God will bring into. Imana ikwinjize mu gihe ibyawe birivugira. That things will talk for themselves. Hallelujah. Hamani, Haman. Hamani, Haman. aravuga ngo ariko akagasuzuguro nzakabamo ryari koko. How long must I keep Wahamagara mushiki wanjye Esther tugakora yitatu koko. What if I call to my sister and Hallelujah. 3 days of praise and fasting? Hallelujah. Hanyuma And then ahamagara Esther. he called Esther. Aramubwira ngo reka twiyirize. He told her, let's Kuko fast. igisuzuguriro kibaye cyinshi. But despisement is all over. Wamenye amakuru. Have you heard the news? Noneho bashinze n'urubamba. Now they have proclaimed the decree. Bashyizeho iminsi 3 ngo They bazatwice. said they're gonna be dead in 3 days. Kubera agaciro ko kubana n'Imana. Because of the value of living. Kubera agaciro. Value of staying. Morodekayi akora yitatu. Mordecai prayed 3 days yo kumwinjiza mu gihe. to enter in his time. Morodekayi akora yitatu. Mordecai prayed for 3 days yo kumwinjiza mu gihe. to bring him into his time. Morodekayi akora yitatu. Mordecai prayed ngo nyinjiza mu that gihe. you may bring him into his time. Morodekayi n'Abayuda Mordecai and the Jews bakora yitatu. prayed 3 days. babwira Imana ngo They told God, twinjize mu gihe. bring us into our season. Igisuzuguriro kibaye cyinshi. Despisement is all over. twinjize mu gihe. Bring us into our season. Amen. cyane haleluya. Hallelujah. cyane haleluya. Shout hallelujah. Imana ikwinjize mu gihe. And the Lord bring you into your season. Barasenga. And they prayed. Munsi wa mbere iraceceka. First day he never talked. Wa kabiri iraceceka. Second day he remained ntabwo silent. nzi iyo usenze. I don't know how you iraceceka. but the Lord stays. ku munsi wa gatatu The third day ibinjiza mu gihe. he brought them into Hallelujah. Hallelujah. igitondo kimwe One morning bahamagara Hamani. they called Haman bamubwira Hamani, and told Haman, Morodekayi wamenye ko yagiye mu gihe cye. you know that Mordecai has reached into his season. wamenye ko yageze mu gihe. Have you known that he's entered in his Hamani aza ari kuvuga ngo ni cya gihe yari yaramenyereye cyo kunama. Haman hari igihe uba mu gihe cyo kunama. in time of bow. ukaba mu gihe cyo bagucaho urukoma buri gihe. ukaba mu gihe cyo gusorerezwa. ukaba mu gihe cyo kumwazwa. ukaba mu gihe cy'igisuzuguriro. Imana nkorera ikwinjiza mu gihe. ikwinjiza mu gihe. cyane haleluya. Hallelujah. Amen. Amen. nanjye nuko. Amen. Haleluya. Hallelujah. nuko Hamani Haman azana amaraka menshi n'ibikabyo atazi ko Morodekayi yageze mu gihe. came running. yaje azi ko akiri mu ntebe. He told Mordecai kumbi intebe agiye kuyisigira Morodekayi. he was about to leave his hana habaye. Umva wowe wasenze uyu munsi. Listen, you have inyungu z'amasengesho wasenze benefits of praise. zigiye kubyigana. He's about to zigiye kubyigana na Hama. He's about to put inyungu z'amasengesho wasenze benefits of praise. zigiye kubyigana. About to be bagiye kumenya uwo uriwe. they're gonna know who you are. agaciro kawe Your body. kagiye kuboneka ko wasenze Imana. It's gonna be with you that you pray to God. iyo When
agaciro kataragaragara. When the value is not revealed yet, bavuga ibyo bashaka. they talk everything they want. Cyo bareka bavuge. Just let them talk. Hari umuhanzi umaze iminsi asohoye indirimbo ivuga ngo umunwa niko kazi. The singer who have just umunwa niko kazi, bareke bavuge ni mu gihe nyine. just the job. Ariko mu gihe cyabo bazaceceka bagufashe kugenda bamamaza. Dore uko bazajya bagenza umwami akunze. This is how they shall do the one that. Hallelujah. Mu gihe cyawe bazagutambagiza batakikwita uwataye umutwe. Mu gihe cyawe bazagutambagiza batakikwita ko wavangiwe. Mu gihe cyawe bazagutambagiza bari kubaha Imana yawe. Mu gihe cyawe bazatangira kujya barakubwira watugujije amafaranga. Ko dufite pariseri. That you have a space. Ko dufite pariseri yo kugurisha. Have a land to sell. Ko umwana wacu watsinze. Our child has just. Niko. Ko umwana wacu watsinze. Our son has passed the exam. Mpamvu bataguhamagaye. You know why they didn't call you? Bazi ko ari kawuguru gucungana nayo gusa. They know you have no pain. Niyo mpamvu bataguhamagaye. That's why they never called you. Babizi neza kudaheruka n'akanyama. They know you haven't eaten meat for. Baraguhengereje. They have looked. Ariko. But. Nuko amavuta yarataragutereka mu gihe. The anointment has not brought you into a season yet. Mu gihe cy'umuntu. In the season of man. Ntabwo bigusaba gusenga cyane. You don't need to pray that much. Mu gihe cy'umuntu ntabwo uhenda abakiriya. When it's your season, never beg for crying. Mu gihe cy'umuntu. In your season. Utera haleluya gusa. You shout hallelujah. Ukabura senze ibintu bigasobanuka. The things really. Mu gihe cy'umuntu. In your season. Mu gihe cyawe. In your season. Mu gihe cyawe. In your season. Korera mu gihe. Walk in your season. Injira mu gihe. Enter in your season. Injira mu mbaraga z'igihe. Enter into the time. Injira mu mavuta y'igihe. Yo! Injira mu gihe. Enter into the anointment of season. Kumba shaka kuguhanurira ngo winjire mu gihe. I think I want to enter into a season. Ndumva shaka kwinjira mu gihe. Ndumva shaka kwinjira mu gihe. Niba nawe ari cyo cyifuzo cyawe, injira mu gihe cyawe. Niba ari cyo cyifuzo cyawe, injira mu gihe cyawe biziraza. Niba ari cyo cyifuzo cyawe, injira mu gihe umugabo arizana. Niba ari icyifuzo cyawe, injira muri business yawe birizana. Niba ari igihe cyawe, yo igihe cyawe. Your season. Igihe cyawe. Your season. Uziko umuntu uri mu gihe cye. When you're in your season, umuntu uri mu gihe cye. Man who's in his season. Bitakugombera. Ntabwo bikugombera ko ushaka miliyoni 10 iminsi myinshi. You don't need to find 10 millions for many days. 3 days are enough to find 10. Umuntu uri mu gihe. When you're in your season. Paul. Look. Uzuri mu gihe. You know if you're hallelujah bikiza. You just shout hallelujah, things be brought to you. Umuntu uri mu gihe. When you're in your season. Ayo. Ntibigombera ngo urepete cyane. You don't need to repeat that much. Umuntu uri mu gihe. When you're in your season. Ntibigombera ngo uhindahindire kada. You don't need to. Morodekayi yigeze ajya kubwira umwami ngo nyibuka. Mordecai didn't go tell the king just to remember. Uzi ngo Morodekayi yigeze ajya ngo mwanyibutse ariko mwanyibutse. Mordecai went and told the king, do you remember me? Morodekayi ntabwo yigeze ajya kuvuga ngo nyibuka. Mordecai didn't tell king remember me. No. Yari yibereye kuri bariyeri tu. He was at the gate. Bisanzwe. As usual. Hanyuma. And umwami. And the king. Aswerus. Arategeka ngo Haman. He ordered that Haman. Genda unzanire umuyuda bita Morodekayi. Bring a Jew called Mordecai. Umunzanire hano. Bring him to me. Igihe cye cyageze. Because his season has come. Hanyuma nimamugeze se mbigenze gutenya kubaha mwana. What if I bring him here? What shall I do? Nuhagera uzane impeta. And after I bring him here, bring a ring. Uzane n'inkoni. And bring a staff. Uzane n'umwitero. And then bring. Hanyuma. And then. Uzane na ya farashi ngendaho. Bring my horse. Ubimuterekeho. Put him on my horse. Ufate ya hindi yawe. And take your horse. Imwe usanzwe ugendaho nawe. That one usually. Ujye inyuma ye. Go behind him. Ugenda uri kumwamamaza. Ngo dore uko bazajya bagenza umwami
akunda. one the Lord loves. Haman aravuga ngo ye. Haman was like, ihutaho. say hurry up. Umunsi umwe One day nigeze nkubitwa na crise n'ibibazo byinshi. I was in a very deep crisis. Nkubitwa n'ibibazo byinshi ndasenga. Many problems, many troubles. And Bwira Imana ngo Mana, I told God, wangize imfubyi, you made me an orphan. wica papa, You killed my father. wica mama, Killed my mom. none ndi imfubyi. And I'm an orphan. N'akazi ka leta nari mfite nakavuyeho. The job that I had by the state, I'm no longer working. Hari hambere It was back then. ndayibwira ngo ariko Mana, And I told God, sindatunga miliyoni. I never possessed a million. Nari ndi n'umusiribateri. Ndayibwira ngo kandi I was umpe miliyoni, not married yet. And I told God, umpe n'umugore unkunda, give me a good wife who loves me. kandi uzampa umwana usa nanjye. They give me a son who looks exactly like me. Umpe na moto na butike. And give me a shop and a bike. Ibyo numara kubimpa nzaba umurokore. After you give me those things, I'll be saved. Nari mvuye i Kigali n'amaguru, nsubiyeho n'amaguru, ndi gushaka akazi nakabuze. I came from Kigali and went back. Ngiye gucumbikira urindo, bacumbikira muri brigade. For a job. When I went to find a place to stay, Iyo uri mu gihe cy'umubabaro, niyo ugiye kwaka icumbi bakujyana amabusu. if you go to ask for where to stay, they put you. Witonde. Iyo uri mu gihe cy'umubabaro, niyo watse icumbi baragususpectinga, bakajya kubaza abantu atari kwimura tunamuketse muri If you are ubu. in season of sorrow, if you ask for a place to stay, they bring you into a prison thinking we don't know who is this man. Nubona bambaye kano gatute ngo mbwirize, When you see me standing here to preach, bifite ahantu byavuye. it has a source. Ntabwo bipfa kuza. It doesn't that come that easy. Imana ihanagura amarira The Lord wiped the tears ayo yemeye kurira. that He allowed you to cry. Kasubiramo iri jambo. Imana ihanagura amarira God wiped the tears yayandi yemeye kurira. that He allowed you to cry. Amarira itakurishije The tears that He never ntabwo igiye wiped. ahanagura. I never wiped those out. Imana ikura umuntu ku musozi The Lord will take you out of uwo the mountain yamushizeho. that He brought you to. Imana ikura umuntu ku The musozi Lord will take you out of iyo ariyo yawugushizeho. wondering if He is the one who brought you. If you brought yourself to the mountain, you can also take yourself out. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Mbwira Imana ni Mana, And I told God, ibi bintu nubinkorera. if you do these things for me, Narisenze naraye ingangi. Ingangi murayizi? Nari naraye ingangi. Harimo abana b'abakire ntabwo mwabimenye. Ingangi. I prayed those prayers when I was sleeping. Ingangi rwose. I was sleeping. Narebye ahantu hari agahuru keza ndagenda I niryamira. found a very good Kuko bush. sinari mfite aho kuryama. I found a very good bush. N'inkweto nari nambaye zagendaga ziyora kaburimbo mu nzira. The shoe that I had was torn. Uzi ikintu Imana yankoreye? You know what the Lord did? Bwaciye mu gitondo In the morning, irambwira ngo hindukira. He told me, turn Subira back. inyuma ngaruka i Rubavu. Mu gitondo kare kare And I walked around coming mpura back to n'umugabo the- waraye mu kabari. and I met a man who just came from a bar. The Mpura n'umuntu waraye mu kabari. Lord is mighty. And I met this Ugifite n'inzoga zikirimo. who was really drunk. Arambwira ngo yambi ngo yehe twarabanye mu kazi yeze. He Twarabanye told bo yambi. me, it's been a while. Nari nsigaranye ibiceri desa nagombaga kuryamo amandazi n'icyayi kugira ngo nze gukomeza neza. I was only resting with 2 coins. Arambwira ngo ngurira kagwa shana ziraye mu ariko za ndikumva ndamubwira nti nta He kibazo. told me, buy me a Nari mbonye byiburo ndabanganira nawe nkaba nibagiye umubabaro wanjye. It was okay that I had somebody that I can finally talk to. Mugurira urwagwa. And I bought him beer. Twari mu bice bya za Mukamira, hari urwagwa rero rwavuye za Vunga babafunguyemo n'ibizi. It was impressive near Mukamira. Hanyuma And then ararumwa arambwira ngo yajya sha. he took a sip and said, Ubundi ufite akazi. do you even? Ndambwira reka da. And I said, I don't have it. Akazi ufite He ti. said, you don't have a job. Mfite mwene wacu mu mujyi wa Gisenyi mwa. I have my relative. Yabuze umuntu wajya akoresha kandi we ntabwo utinya n'amasasu. Ndamubwira ni reka da, usibye n'amasasu n'indege sinzitinya. Ni inzara mfite irusha imbaraga izo ndege. Ubukene mfite irusha ibifaru. Mbese buriya hari inzara igufata ukaba utatinya indege n'ibifaru ntiwabitinya.
He said, I have a relative and he said he's looking for someone to hire and said, I know you are fearless. And I said, I can do that. He said, is that real? Say, I'm gonna connect you with a man. He says, n'amabuye y'agaciro amwe namwe hirya no hino aturutse Kongo aturutse Korota nibwo zari ziri gupfa mu Rwanda na Kongo bishyushye. Ndavuga sawa, it's okay. none se ntabwo azandya ati oya ntabwo azakurya ati ubwo cyo gihe bari bagikoresha ibi telefoni bya sure he will. Zino telefoni bashyiragamo amafaranga gutya bya kombine na bya tuvugana. They were still using akubitaho na telefoni nagiraga arandangira umugabo arambwira ngo nugira mu muki arandangira ukuntu turahura when you reach in Gisenyi arambwira ngo nugira hano kiveni yo ku mahoro unurangiza ubaza ahantu muganga icyo gihe bita Ndayi yakora. Yes, when you reach Gisenyi yari umukongomani the doctor called Ndayi. Ndavuga sawa, that says yeah, that's it. Ndazamuka ntari tiki and I came working. Ndapfundikanya mbona ndahageze. Kept on walking the reach the Gisenyi. Ndavuga noneho subiye inyuma ni mu buru y'umugabo. They say I just come back. Eko bampaye akanomero ke kuri ntuzi. Hari ukuntu rero babipaga bagahita bongera bakama ukabipa bagahita bongera bakamadikaho cya kikaski ugahera muravyibuka babayeho hambere muri iyo myaka ndamubiponda ahita hamagara. I kept on calling him. Ni ngewe naje. And I said that I have just come. Kumbi cya cyifuzo cya Imana yarakimvisha. And the Lord had my Hallelujah. Amen. Twarakubitanye mu mezi 3. We met in 3. Nari mfite miliyoni 9. Met in 3 months and I had 9 million. Ndavuga kuvugana nawe ngo mu gihe cy'Imana. I want to tell you in the season of God. Sha nindogo birahanura. Mu gihe cy'Imana. Yo, nindogo bigihanura. Mu gihe cy'Imana. N'abasinzi babibisubizo. Mu gihe cy'Imana. N'indaya bigisubizo. Ibyo usuzugura byose byaba igisubizo. Mu gihe cy'Imana. Igisubizo n'umenye iyo kivuye. Mu gihe cy'Imana. Cyane haleluya. Hallelujah. Mu gihe cy'Imana. The season of God. Efutageze mu gihe when Jephthah reached the season baramubwira ngo uyu munsi turaguterera amasariyuti ajya ku rugamba arabaneshereza arabatsindira n'abayobora bari bangise umwana w'indaya reka mubwire ayo bakwise sinyitayeho nuko Imana ikwinjije mu gihe ayo bakuvuzeho sinyita Imana y'amahoro ikwinjije mu gihe maze ndo and I see. Hallelujah. Hallelujah. Imana God tandukanye n'abantu. It's different from you. Wowe numeze nk'abantu. You're not like people. Vuga ibinyoma. Never tell lies. Hallelujah. Hallelujah. Kubera uwo munsi nabonyemo Imana gutyo. That day when I say of God like sinjya nsuzugura umuntu uri gusenga. I never despise anyone who sinjya nsuzugura umuntu uzi gusenga. I never despise anyone. Yabasenga bitambitse. If you Chogena nubwo nari nkishijwe. That time I was nari ntaranabatizwa. I wasn't even nari pese nari umuntu uraho tu. I was just byose nashoboraga kubikora. I could do every single sin. Ariko mbwira Imana ngo ma. And I told God. Njya numva kubaho. I've heard that you are. Niba ko kubaho. I know that you are living God. If you really live, ubinkorere nanjye nishimye. Do this for me that Imana yarabikoze. And the Lord did. Umwana, umugore, impamoto, umuzamu, imigipangu, impakubyara. Yo irabirema byo mu mezi 3. Imana amafaranga kuri konti. Burya abantu batangiye baravuga ngo umuntu avuye ikuzimu. People were talking about me coming from heads. Imana tugiye gusenga mu kanya. We are going to pray. Mfite amakuru. I have news. Mfite amakuru. I have information. Ko abantu Imana igiye gushyira mu gihe. God is about to take people into their season. Iri muhora mudepoza ngo nahuye na Sheraranyanga. Ngo haza bambaza ariko habuze ushira mu rugo. Ibyo nuko atari mu gihe. Agiye kuza ubivuga iyo yaje abivuga n'ameza 3 atinda na 3 tuba twitegura ubukwe. 3 tuba twaravuye mu mirenge. 3 tuba twaravuye mu mbese invitation ziba ziri muri rubanda dutegereje. Zagicira ipati zararangije. Ndagira ngo nkubwire ngo cya mu gihe igihe cyawe kirahamagara ibintu bikacita. The time called things and the answer. In
enter into indwara yose urwaye all the kind of sickness that you uyu have munsi today. kukwinjije mu gihe I'm cyo taking kwigiraho ububasha. to have authority. uyu munsi ndahanurira umubiri wawe, They prophesy to your ndahanurira ubugingo bwawe, prophesy to your soul. ndahanurira ubwenge bwawe. Prophesy to your brain. niba utari umuyuwayi cyane ngo amena. Amen. Haleluya. Amen. injira mu gihe, Enter into your injira season. mu gihe, Enter into your season. injira mu gihe. Enter into your season. abanjye bari kubibwira. Amen. injira mu Enter gihe, into your season. injira mu gihe cyawe, injira mu gihe Enter into cyawe. your season. tanga abantu utere Enter into haleluya. your season. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. injira mu gihe mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. injira mu gihe, Enter into your season. igihe cy'abazimu, The time. igihe gisibanganya imyaka, The time erase years. igihe The time. kikugira inkumi The season brings wari muri to you. 40 When you're in your 40s. cyumba we igihe The season. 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 igihe cyawe gihinduka. The season. ndafashijwe igihe cyawe gihinduka. The season. ye bakunyonyogoreje Every long time that is past. bakubarira imyaka, igihe cyawe gihinduka mu izina rya nde The season. rya Yesu. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. yo telefoni yawe Your phone. imaze igihe, Your phone is paying. igihe cyawe. Your time. Haleluya. Hallelujah. yashobora kwivugira kuriya mugaseka ariko ari kuvugana nayo. Muri You might Imana speak like that, then you just smile. ibintu foromire yo, God, Imana igira foromire doko God doesn't have a formula. ibintu birahambaye. God is ushobora right. kugira ngo umuntu yacangarikiwe You might think someone is really kumbi bari kuvugana nayo. And he's talking to him. Kada kubona mu gitondo muryamishije mu gituza cya Aburahamu Then kumbi. tomorrow is taking him into the chest of Abraham. Imana God, Imana ni umugabo God is a mighty man. kandi ihagarara ku ijambo ryayo. Stand upon ihagarara his ku word. ijambo ryayo. Stand upon his word. yaricisha mu mazi, Whatever he yaricisha mu kirere, takes through the water. yaricisha mu basazi, All yaricisha uriya abantu muvukana bashobora kutakubera umuranga ikinyurira ku mukorodoniye udoda inkweto. your siblings might not be your person. Umutipa akaza akamubaza ebana biteho ariya ni kwa Karine, uramuzi neza Karine si umuntu utisha uriya mukobwa aritonda, buri gihe anyura hano n'umukorodoniye ntari kintu mvana, buri gihe anyura hano agiye muri nibature akava agiye gusenga kwa mama Sandrine, ambese arasenga arakijijwe. Mana uriya muntu uri kugutangira ubuhamya avuga nk'umugombozi, urumva uriya muntu yebane mukuri mu uzamujyana nuko njyewe nyine abari byandenze byasize njye n'umukorodoniye yewe naho ubundi uriya yebana uriya kumbi bagusizeho n'abandi. Haleluya. Haleluya. Imana Karine niwe Every single person is wise. tipata okay. niyo yahura n'inyungu senge utagukunda akamubwira turi indaya, yamubwira ati reka dani ibyo uriya mukorodoniye nta kintu bapana, yambwiye ko ari umukobwa ukiri ndamujyana mu izina rya nde rya Yesu. Everybody can testify for you, no matter who he is. Imana yabwize Just keep praying to you. Imana ntishobora kubura inzira. God can never miss a way. Imana amavuta yayo ameze nk'isoko, isoko niyo bagomera igaca mu butaka ukuma yahingukiri. Nagira ngo nkubwire ngo umwanda wose bagushizeho, bariyeri zose bagushizeho, amazina yose bakwise, ibyo bintu byose bakuvuzeho, Imana niza izabura inzira. He can never miss a way. Izabura inzira. You always have a way. Izabura inzira. You always have a way. Hari umuntu uri kumva se Imana bari kuvugana batanga abana atera haleluya. Kuko ndimo ndumva magaze kuri uruhimbi ruriho amavuta agera guca, ndimo ndumva Imana imbwira ngo ari abantu kize mu gihe irimo irabanyereka, ari abantu Imana iri gushira mu gihe. God is taking people into their season.
hari abantu Imana iri gushyira mu There are people God is taking to their season. hari abantu ndi kubwirwa ngo bari bafite inzira zafunze n'abatware babo nta cyerekezo bari bafite, ariko Imana iri guca inzira bera kwizera amavuta, Imana iri guca inzira bera kwizera imbaraga z'Imana. Because they faith in the power of the Lord, God is making a way. Iyi Imana itegeka mu ijuru igategeka mu isi n'ikuzimu. Igasubiremo aka kantu. Imana itegeka mu ijuru igategeka mu isi n'ikuzimu hose niyihayobora. God rules. Imana niyo ikiza, God is the one who heals. niyo yikigakiza, God kills in the niyo ikenesha, niyo itanga icyubahiro. Imana niyo yubaka, Imana niyo itanga umunezero, Imana niyo itanga iterambere, Imana niyo ivugurura, Imana niyo ikuraho ibishakwe, Imana niyo ikuraho ibikomere, Imana niyo yomora inguma, Imana niyo itabara, Imana niyo ivuga ku muntu ibyo abantu bavuze byose bikaba ubusa, Imana niyo igikosora igakosora aho udatunganye, Imana niyo ikwicaza mu gihe, Imana yanjye nkorera, Imana isumba byose niyo ikwicaze mu gihe mu izina rya Yesu. Amen. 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 Bonge igitangaza Imana ikoze muntu, hari abantu Imana ikijije imigongo n'amaso. Amen. I saw a miracle to blindness in the backbones. Yesu uraryoshye. Jesus, you're so aba bantu kucyubinjije mu gihe ma ariko ntago bari babyumva. Aba bantu ntibarabyumva, atamana uri Imana ikiza inyatsi, uri Imana ikuraho izina ribi, uri Imana ikura umuntu kuri kawunga ikamwongereraho ifiriti, uri Imana igitanga inyama z'ubwoko bwose, uri Imana ijya yubaka, uri Imana igitanga viza, uri Imana igitanga mariage, uri Imana igikora ibitangaza. Narakubonye muri mariage y'ibihumbi 2000, narakubonye Uwiteka we, narakubonye, izina ryawe niryamamare. May your name be glorified. Zamuka ku maguru yawe dusenge. Stand up on your feet and pray. Hallelujah. Hallelujah. Zamuka ku maguru yawe. Stand on your feet. Hallelujah. Wararira umuntu nijoro bwacya mu gitondo, impundu zikavuga, ahari kurira. Wararira umuntu nijoro bwacya mu gitondo, impundu zikavuga. Ndagira ngo mubwire ko impundu nizivuge, impundu nizivuge mu rugo, impundu nizivuge mu byawe. Umaze igihe kirekire cyane utagira umunezero, impundu nizivuge mu ikofi yawe, impundu nizivuge kuri konte yawe, impundu nizivuge muri mariage yawe, impundu nizivuge muri fiance wawe, impundu nizivuge akanwa kawe kamaze igihe kataneza, akanwa kawe kamaze igihe katishima. Ababyeyi bawe babuze ibyishimo, reka ari wowe ibyishimo bicamo, umuryango wawe wishime, reka ari wowe ibyishimo bicamo, ineza y'Imana itaha iwawe, reka ibyishimo by'uyu munsi binyura iwawe, reka ibitangaza n'ibimenyetso bikoreke, ibyabaye kuri Yefuta reka ari wowe binyuriramo, reka uyu mwanya ari wowe binyuriramo cyane. Haleluya, cyane haleluya, cyane haleluya, cyane haleluya, cyane haleluya, wongere haleluya, wongere haleluya, wongere haleluya, wongere haleluya, wongere haleluya. Jesus. Omeka amaso yawe. Close your eyes. Unyuze ikiganza cyawe mu maso. Ubwire Imana ngo Mana, umubabaro wanjye urarangiye. Umubabaro wanjye urarangiye. My sorrow has just finished. Umubabaro wanjye urarangiye. My sorrow has just finished. Unyinjije mu gihe. You brought me. Vuga ngo unyinjije mu gihe. You brought me to my season. Vuga ngo unyinjije mu gihe. That you brought me to my season. Vuga ngo uranyinjije mu gihe cyane. You brought me to my season. Gira ucyumve utinyinjije mu gihe. Say that you brought me to my season. Bamweho ubwirabure. Bamweho ubwirabure. Nibishakwe maranye iminsi.
Got the bad things. uyu mwanya wa none harinziye mu gihe cyawe And this time, ninjiye mu gihe cyanjye Yesu enter into my season, Jesus. vuga ngo urakoze kunyinjije mu gihe Thank you, Jesus. zamura amaboko yawe Raise your hands. vuga ngo mwami Yesu Lord Jesus twese Christ. tuvugire rimwe mwami Yesu Lord Jesus Christ. gutinda kwawe What do you mean? ntabwo bivuze guhera Doesn't mean you're in time. uyu wari umunsi wanjye This is also my day. aya masengesho yanjye All those my prayers. ntabwo mbereye yo gupfa ubusa Not just in waste. kuko bwanyinjije mu gihe But they brought me into my season. abanzi banjye My enemies. n'abari banteza iminsi Everybody who is babonye ninjira mu gihe seeing me enter into igihe cyanjye my season. kigiye kumenagura We break buri gicaniro cyose every single altar cyari cyaranyicariye that was upon buri gicaniro cyose every single altar cyajyaga kindekarara that was promoted uyu mwanya right now. ndagitsinze I now tell you, ndakinanije I now have authority. kirandekuye I'm now free izina ryanjye from all the altars. amasezerano yanjye Into my promise, isura yanjye my faith, imyambaro yanjye my growth, amafoto yanjye my picture, byose bibaye umuriro everything are fire. byose bibaye umuriro Everything that become fire uyu mwanya right now. ineza yawe Your goodness inyinjije mu gihe brought me into my. urakoze Yesu Thank you, Jesus. urakoze Yesu Thank you, Jesus. reka dusenge